Horas ma di hita, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojaan tu Silahi Nabolak. Jadi, bagasan borngin on, asa tapaihutihut ma panorangan ni narasumber, i ma Amang Tua R. Sihaloho, mangalap boru ni raja i, boru Siagian, Ompu Depen. Taringot tu dua sahalang ulu dohot dua pungga saihot. Jadi partingkian on pasahat hami ma tu narasumber. Mauliate ma. Horas ma di hita, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojaan tu Silalahi Nabolak. Horas. Parjolo hami mandokkon mauliate tu hamu saluhutna angka damang. Alana denggan do panghobasionmuna di pesta unjuk ni angginami di piga-piga minggu naung salpu ate. Holan hata mauliate do dohononnami na boi do pasahat hami tu hamuna angka damang. Sai ajari Debata ma hami mambaloshon angka na uli na denggan naung dipasahatmuna tu hami. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojaan tu Silalahi Nabolak. Borngin on, hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma dua sahalang ulu dohot dua pungga saihot. Di hamu angka damang, di materinta naung salpu, nunga tangkas tapatorang i ma angka perkawinan-perkawinan na so boi di hita halak Batak. Sada ma i do ra, molo taingot do, na mariboto, i do ate amang ate. Paduahon, mangalap boru ni namboru ni Batangkas, mangalap boru ni Padan ni Marga. Adong dope muse, mangalap boru ni na marpariban omak ate. Jadi i do angka na sipasiding. Jadi adong hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma dua sahalang ulu. Halang ulu. Dohot dua pungga. Ya. Istilah on, amang, on adalah berupa perumpamaan. Molo dalam bahasa Indonesia didokkon ma kiasan. Molo di dalam sastra bahasa Indonesia didokkon ma idiom. Jadi, percontohan. Ndang boi terjemahononta on secara gramatika. Ate. Singkon artihononta on secara leksika, secara kalimat i. Aha do na dimaksud dohot dua sahalang ulu? Na dua on, on perkawinan na termasuk ma nangkin na dipantangkon di hita halak Batak. Ate, angkup ni nangkin naung dipatorang nami, termasuk ma dua, na dua on, na dipasiding manang na dipantangkon. Nah, alani tangkas taboto. Singkon tangkas taboto, aha do pangantusion ni dua sahalang ulu. Molo dua sahalang ulu, sahalak baoa. Baoa mangalap boru sian sada simatua. Sian sada simatua marhahamaranggi sian sada simatua. Sahalak baoa mangalap dua boru, saama, Ina. Manang sian sada? Anak. Sian sada simatua ate. On, dipasiding do da. Molo rap mangolu. Mangolu dope inanta na siparjolo on, dioli muse anggini on manang angkangni on, ndang i do, on ndang boi on. Kecuali molo on, monding, marujung ngolu kan, boi ma muse dioli angkangna manang anggini inanta na monding on. Alai molo rap mangolu do, ndang boi. Ndada, i ma nidokkonna dua sahala ngolu. Dipantangkon do i, adong na jolo. Alai kan ndang masuk adat i kan. Godang do, ndang masuk adat i. Ndang masuk adat. Ena marroha do anggi boruna. Iya. On ma na dimaksud dohot sahalak baoa mangalap dua borua, borua on, sada ama, sian sada ama dohot sada ina, manang sisada simatua. Iya. Ndang boi on. Ate? Tengok da, tangkas ndang boi. Molo rap mangolu. Molo rap mangolu. Kecuali molo marujung. Kan? I do sidokkon dua sahala ngolu. I do istilah i, ate. Ulahon hami sada baoa, sada baoa mangalap dua borua, borua on sisada ama, sada ina, manang sisada simatua. On, ndang boi on. Da? Dalam kurung di bidang adat. Ya, na masuk bidang adat. Molo na di luar ni bidang adat i, rohana ma isi. Rohana ma isi. Rohana ma isi, ndang anto, ya. Hah? Tangkas ate, taboto ate. On, tapasiding da. Jala singkop taonahononta do on tu angka na umposo. Ndang boi. Nah. Aha do na dimaksud dohot dua pungga saihot? Di hamu angka amanami, angka damang, hea natuatua mandok, molo mamboan pungga ndang boi sada ihot. Molo mardalan, olo na marsiantugan, gabe bolak punggana i. Punggana i. Ya, i ma pengalaman di angka natuatua na hea disungkun, boasa dipasiding angka na songon i. Kan i na. Iya. Hah? Iya kan? Jadi on, molo didokkon dua pungga saihot, na marhahamaranggi. Maranggi. Dua baoa na marhahamaranggi. Berarti sada ama. Sada ama, sada ama. Iya. Mangoli. Mangalap boru. Ya, sian dua borua na saama, saina. Artina, sada simatua na marhahamaranggi on, ne. Na marhahamaranggi do kan? Songon i inantana, marhahamaranggi kan. On ndang boi on da. I do na dimaksud dohot dua pungga saihot. Beda-beda tipis do ate. Alai molo on dua halak. Molo on sada baoa. Bagi do, alai dua inantana. Oh, termasuk poligami do kan? I do kan? Oh, daong ne. Alai dipasiding. I ma tona ni ompunta sijolojolo tubu. Tona ni ompunta sijolojolo tubu. Jala singkop tonahononta do tu angka na umposo, tu angka ianakhonta, bahkan ompunta molo boi ate. I do tanda na Batak. Ndang i do, molo hita mangkatai sian bidang adat. Alai mungkin molo sian bidang na asing mungkin sah-sah saja, inda do, ndang i do. Apalagi molo adong angka santabi, ndang i do, ndang mandok di adong mungkin angka setke, ndang jadi masalah. Yang penting saling, adong songon i, ndang i. Alai molo hita Batak, tangkas do ditonahon ompunta sijolojolo tubu. Pasidingon do i, jala pantang, boi dohonon pantang. Berarti pantang jangan dilanggar. Molo dilanggar, adong konsekuensina. I ma ate na boi dipatorang hami, asa haru tangkas do diboto hita angka istilah-istilah pandohan on, asa boi tonahononta tu angka na umposo. Dipasiding i ma dua sahala ngolu, dohot dua pungga saihot. I ma ra na boi dipatorang hami, ate nunga adong sungkun-sungkun sian hita partingkian on dipasahat hami tu hamu amang. Botima. Ya, godang sungkun-sungkun kan pangurahon pangantusionta. Mauliate ma di bapatua narasumber. Olo ma, olo ma. Adong saotik bapatua sisungkunonku, nangkin dipatorang bapatua i dua sahalang ulu. Berarti sada baoa ndang boi dua inantana sian sada orang tua, ya, sada simatua. Ya, ya. Pertanyaanna, sungkun-sungkunna, boha molo na marhahamaranggi simatuana? Boi do tong? Oh, iya. I ma molo dua sahalang ulu, molo dua pungga saihot. Molo on, jelas-jelas memang pantang, on ma pantang na pantangna. Ba, sisada simatua ma nuaeng na dua baoa dohot na dua boru. Kan i do nuaeng. Boha tong muse molo tu anggina na marhahamaranggi simatuana? Ya. Mauliate. Mauliate ma di amang uda niba ate. Jadi, adong surung-surung ni hita halak Batak sian angka na sungkun-sungkun asing. Anak ni abang niba, boru ni abang niba, kan boru niba do i. Boru ni anggi niba, kan tong do boru niba i. I do kan? Molo marsimatua tu ahu, marsimatua do hu abangku, ya, marsimatua do hu anggingku, ya, marsimatua do? Ya. I do kan? Berarti ndang boi. Kan i do nuaeng amang uda? Iya. Berarti ndang boi, kan i do nuaeng? Iyalah, kan i do nuaeng, molo beda ompung. Contohna, amang tua songon ama. Dulu hami na saompung. Hami ma siangkangan. Nomor tolu, beda, dua boru sian si nomor tolu. Tong ma tong unang boi. Ndang boi, ya, ndang boi tong. Jadi molo dibereng pe sian angka tarombo-tarombo i non, molo boi marsimadua, marsidua-dua angka ompunta na jolo, ndang adong sian na sada ompung i, sian boru na asing do ibuat i. Jadi do, songon ompungku ma. Boru Turnip, boru Sidauruk, boru Manihuruk. Jadi do, ndang ibuat hatulosan sian itona, ai, ya, na marparibanon daong ate, na bahwa norma i masih tetap berjalan. I do, ndang boi. Tegas tadokkon ndang boi ate. Nah, adong dope? Berarti, Bapatua. Songon nangkin ma, mangalanjuthon songon hata ni Bapak uda, uda Sianjur nangkin, na marhahamaranggi na naeng simatuana. Sungkun-sungkun saonari sian baoa. Ompung na martinodoh on ma, manang bapa na martinodoh on halak on. Baoa. Alai na naeng jadi sada simatua. Na parjolo nangkin, sada, sada baoa. Nomor sada nangkin, dua sahalang ulu. Molo songon kan dua sahalang ulu artina kan na sahutua. Sungkun-sungkunna molo nangkok muse songon sian baoa, sungkun-sungkun uda, uda Sianjur nangkin tu parboru. Iya. Na simatuana sungkun-sungkun saonari. Boha molo sian baoana, bapa na martinodoh manang ompung na martinodoh. Iya. Sarupa do on dua sahalang ulu. Iya. Na paduahon, taringot dua pungga saihot. Memang umumna anggo so sala, na jotjot on dope ra, na jotjot dibege hita. Ndang boi dua pungga saparihotan, saparihotan ninna manang saihot. Saihot, iya. Molo songon dua sahalang ulu ninna agak jarang dope. On dope binege songon na sandiri, Bapatua. Jadi sungkun-sungkun nangkin tu dua sahalang ulu on ma. Molo bapa na martinodoh on termasuk do on tingkatanna na sabutuha tong? Iya. Mauliate. Mauliate. Ra molo dua sahalang ulu on, na jolo do ra on ate, molo nuaeng on. Alana na jolo kan boi do poligami, alana ringkot dope hatoropon. Jala agama ndang adong dope na jolo kan, ndang masuk dope barita na uli tu Tano Batak. Jadi na rohangku molo jaman nuaeng on, hira na so adong be dua sahalang ulu on, kecuali molo marroha-roha. Molo na jolo resmi do i. Nuaeng on kan ndang boi, dalam agama kan nunga dilarang. Bahkan di peraturan pemerintah pun PP 10 kan jelas itu dikatakan tidak boleh beristri lebih dari satu, kan i do peraturan pemerintah. Ra hurang ngetren do molo dibahas dua sahalang ulu on. Ndang huboto adong di hamu songon i, Bang, da. Songon i patangkas, Bang, da. Ndang, ndang, Bapatua. Kira dua baoa do tong. Sahalang ulu kan i dokkon nangkin. Dua sahalang ulu. Kan molo dua sahalang ulu kan sada ama, dua inantana kan. Mangolu dope, i do molo dua sahala ngolu. Maksudna tong maksudnya bang, dua baoa. Nangkin na sungkun-sungkun ni uda si Aju nangkin kan. Molo dua, sada simatua. Ale, na marhahamaranggi. Simatuana do nangkin na sungkun kan. Molo simatuana na marhahamaranggi. Na sungkun-sungkun sonari, boi sonari na marhahamaranggi baoa, ale sada simatua. Ndang boi, na marhahamaranggi baoa. Ai nangkin kan na sabapa, molo kan na nangkin bapa sabapa sahat on baoa. Na martinodohon nangkin sada bapa sada oma, sada simatua ndang boi. Ndang boi. Aja molo nangkok ma nuaeng on. Sada simatua ma nangkok ale bapa na martinodohon. Boi. Baoana. Sasintongna. Dua pungga saihot i. Oh, eh? Ima dua pungga saihot, masuk do i kategori do dua pungga saihot, kan i do, Bang Uda. Molo nunga bapa martinodohon, ndang i do. Jadi sasintongna na molo menurut au, molo menurut au do da. Termasuk do dua pungga saihot i do, ndang i do. Ya, i do kategori ni. Dipasiding ma i na songon i. Hira na songon boru-boru. Pertanyaan nama tua. Songon nangkin ma tu sejarah ma hita masuk. Na adong anak gabe marinantahon omakna. Songon aha do julukan ni? Anak kategori songon aha? Oh iya. Songon nang molo hudok nangkin goarna, na sejarah nangkin i ma. Anakna na gabe tu anakna kan? Iya, jadi dia berokok-rokok. Ndang adong dope istilah na baku dapot au na, Bang Uda. Oh. Adong na, ale molo perkawinan na diboto incest, inda kan? Iya. Ale molo mangalap boru, marniolihon omakna. Iya. Hira na so adong dope istilah. Iya, batahon na. Kan pelanggaran, Bang. Ndang. Sebenarnya istilah i na so adong. Ale pas intina pemasukan. Iya. Jelas bapakna i monding, meninggal. Diboto tong gabe anakna, gabe budak, taboto di hita an. Gabe dioli anakta. Iya, kandung. Anak kandung, Bang. Ada. Ale, santabi ate, Bang. Kan molo tabereng nangkin jalan cerita, adong pe cerita-cerita, kan adong do latar belakang cerita. Ndang na adong unsur kesengajaan disi kan. Boi dokkon na i oto-oto i manang na songon dia, terserah ma, ndang i do. Ale molo nuaeng on do nuaeng, Amang Uda, sedangkan oda, santabi, ndang i do. Oda, molo pengakuan ni na memelihara oda, ndang olo anak ni oda, santabi, campur do omakna. Hoda, ya hoda ma i da. Ini pengakuan ni angka na memelihara hoda ma i. Iya kan? Ya, hasil penelitian kan, lama manusia kan. Ima ate? Mauliate, Pak. Oh, adong sungkun-sungkun ma, Amang Uda? Iya. Di halak Batak adong tolu istilah, patik na unang, patik na tongka, patik na so jadi. Nah, di antara on masuk dia do patik na tolu on, alana ingkon ditonahon do tu angka sude na pudi, artinya masuk do tu patik i, jala patik na si nomor piga ma, na tongka, na unang, na so jadi. Mauliate ma, Bapa. Ya, sian na tolu on pasti sian patik i, ndang i do. Jadi molo songon au sasintongna lebih na tongka do. Ya, na tongka, na so jadi. Sada nai aha? Na unang. Na unang. Sasintongna masuk do tu tolu patik on. Masuk do i. Ale na paling pas sasintongna na tajom i ma, ima na so jadi. Na so jadi. Tadi na so jadi. Kan molo laho pe hita unang tarsurat i, ndang i do. Molo na tongka on, ndang i do, boi dope ilanggar on. Adong ubatna. Molo ilanggar misalna, adong misalna, kan? Ya, adong penawarna. Molo na so jadi do, mana ma? Adong penawarna kan? Ya, i do kan? Nah, tingkatanna i. Ale hatulusna masuk do i, Amang Uda. Artina ada larangan. Ale tajom. Na so jadi do kan? Pungga. Ah, na so jadi. Sahala ngolu. Berarti tekankan. Ulang, ulang. Jadi, songon i ma, mauliate ma di hita saluhutna. Parhite-hite parsiajaranta borngin on. Asa lam tangkas dasi pangantusionta, na naeng sitaononta, tonahononta tu angka na umposo. Mauliate ma, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, na marhoja tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.